68 год. Абри иану иҭрыжьыр сҭахуп. Абри ҭрыжьыр шәҭахуп. Абри. Апапка. Ари ҭыжьӡам, усоума? Мамоу, иҭыжьӡам. Абри имблӡакәа изланхаз уамашәа ибымбо. Абри, видимо, иалхны акы сахәаԥшуан, аҩны изгеит. Убри аҟнытә, убри азыҳәан инханы иҟоуп. Егьи еиқәшәырхарц ишәҵәахыз уи блит. Уи, урҭ зегь блит. Уи 20 шықәса еизызгоз. Абригьы аԥсуа маҭәа иазкуп, усоума? Аԥсуа маҭәагьы рацәаны иазкуп, абжа. Аетнолог, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵаара аинститут аҭҵаарадырратә усзуҩ еиҳабы, Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ зху Аԥсны аҳәынҭқарратә премиа алауреат Елена Малиаԥҳа диит арратә усзуҩ иҭаацәараҿы. Михаил Рашьыҭ-иԥа Малиа раԥхьа акәны еиҿыркааз аԥсуа ескадрон далахәын. Харьков арра маҵура далгоит, арра маҵзура дахысуан Ԥуҭ, нас диасуеит ақалақь Таллинҟа. Шәара шәаб аибашьра далахәызма нас? Саб аибашьра сыҟаӡагьы дрылахәын. Сан аибашьра ианалага, аибашьра ани ду, 41-й, 45-й года аибашьра ианалага, арахь ҳаалгеит Аԥсныҟа. Аԥсныҟа. Аацы ҳаалгеит. Аџьынџьтәылатә еибашьра далахәын, ахьӡ-аԥша иман напхгаҩык, еибашьҩык иаҳасаб ала, аиааирақәа акыр игеит аибашьраҿы, ихигеит аҭҟәара. Иара убраҟагьы ицәшәон агәыԥ ааидкыланы дырцәыбналар ҳәа. Дыҟан Франциа, аха аибашьрақәа зегьы дрылсны, ииулак аҩныҟа дхынҳәит, ласҵгьы иԥсҭазаара далҵит. Иҟоуп ҩыџьа иԥҳацәа, Еленеи Светланеи. Елена Михаил-иԥҳа лнапы злакыз рацәан, аха зегь раасҭа ахшыҩзышьҭра, лыхшыҩ ззылшьҭуаз абри адырга ҷыдақәа, аԥсуаа рсимволқәа ракәын. Иаҳҳәап, аҩнқәа ргылараҿы иҟарҵоз, иаҳҳәап, иҭырҷҷаны иҟарҵоз адырга ҷыдақәа аҩнқәа рҿы иадырбоз аԥсуаа рҟазара, акультура азныԥшуаз, уаҟа иарбан жәаҳәарада дара рыжәлар рсимволқәа, иара убасгьы аҳәса рнаплакқәа рыла иуҳәозар, иаҳҳәап, аҭырҷҷарақәа, ақәҵарақәа, еиуеиԥшым амаҭәақәа, амаҭәа ҩыҭәа, урҭ рыӡахшьа, урҭ абри амилаҭ анҿыҩуа, дара рыԥсҭазаара иадҳәалоу, иаҳҳәап, еиуеиԥшым акультқәа, убарҭ рхаҿсахьақәа хабалагьра анарԥшра. Уи, иаҳҳәап, аамҭақәа акыр рхаҿсахьоуп иара, аха убарҭ аамҭақәа зегьы ԥшааны ицәырганы, дара дасу аамҭақәа ирықәшәо уаҟа иарбоу ахаҿсахьақәа, акультқәа, убарҭ закәу цәырганы, ԥхьаҟа аҭоурых аҿы рзааныжьра, уи хымԥада даараӡа иуадаҩуп, аха убарҭ зегьы лара илылшоит. Аԥсуа институт аҟны аусура сара салзыргаз Ламҭадеиӡе ҳәа даҟан, лыӡбахә дууп. Кетеван. Аԥсуаа цәгьала бзиа лбон. Убри еиҳабыс дсыман. Адҵа сылҭеит дипломная работа ҩы ҳәа. Изҩуаз адиплом илгәаԥхеит цәгьала. Иашан? Да. Урысшәала ишызҩыз, Ацинский говор бзыԥского диалекта. Аацы санымхози усҟан аибашьраан, исҵаз-ала ауаа срацәажәо. Сара раԥхьа ани бзыԥский, Ацинский говор ҳәа анызҩыз, уи ашьҭахь исԥырхагаз ауаа ҟалеит. Абызшәа шысҵоз, аԥсуа бызшәа, аҭоурых анысҵоз аламҭала аӡәы дысԥырхагахеит. Етнографиахь сеисит, етнографиахь. Уброуп сара саҳәшьа ду, Катка захьӡыз, даара днапҟазан. Лара Абхазиа ҳәа убри ашәҟәы ду аҟны иануп лара илықәҵаз асахьа. Абри шәара шәыҭҵаарақәа рыла аԥсуа маҭәа иҭышәҵааз ала ашәҟәқәа рыҩуеит, афильмқәа ҭырхуеит, абизнесгьы ҟарҵоит. Шәара шәышԥалагеи убри аԥсуа маҭәа аҭҵаара? Аҭҵаарақәа акыр ыҟазма, ҿыц шәалагама? Аинститут нырблуаз, еизаганы исымаз зегьы ирыблит. Аҩнынтәи аусура изгеит, аусура иаҳа ирхьчоит ҳәа. Ихназгеит, да. Иахьназгаз иблит зегьы. Ишәымаз уаҟа, Елена Михайловна? Уи 20 шықәса еизызгоз амаҭәахә, материалқәа сыман. Уажәы акы заҵәык, папка заҵәык аҩны исыман, убри нханы иҟоуп. Аԥсуа маҭәа ахи аҵыхәеи инаркны, убри иҭысҵаауан, егьысҵеит, изласылшоз ала изыҩит, сышәҟәы аҟны иануп. Сара хаҭала лҿынтә изгаз аибашьра ашьҭахь Александр Микитатович ателефон дизасит, абарҭ аматериалқәа исымоу амузеи ахь иасҭар сҭахуп ҳәа. Убасҟан амузеи аҿынтә сцаны, иара илымаз зегьы амаҭәақәа актла илымҳхит. Убасҟан, нас, ҳарҭ ус амузеи аҿы ус иҟоуп аҭагылазаашьа, абри аинформаторцәа ирырҭо, нас абри аизга иҟарҵо дара аетнологцәа аԥхьа ашәҟәы инырҵоит, ашәҟәы инанырҵа аус анадурлак ашьҭахь, нас амузеи иарҭоит. Убас Малиа лтәқәа даараӡа ирацәаны иҳамоуп. Сара хаҭала аибашьра ашьҭахь исылҭақәаз аматериал Вова Квициниа убасҟан ашәҟәы иниҵеит, убасҟан убри еиҭаҳҩақәаз раԥхьаӡа убри аматериалқәа лымсхит. Иҿыцны иалагылақәо аматериалқәа иалаҳгылақәаз ирацәаны иҟоуп, ижәбоит, нас, амакетқәа роума, иара убас хаҭала ареконструкциа, убасҟан ианаҳҵоз амаҭәақәа реконструкциа, ииашаны ашәҟәқәа зегьы аетнографцәа еизыргаз ашәҟәқәа хаҭала Аџьынџьал иоума, Аӡынба иоума, иаҳдыруаз зегьы, аха лара иаҳа еиҵыхны, нас асахьақәа рылагьы, иара ахсаалақәа рылагьы Малиа даараӡа еиқәыршәаны ирымоуп. Убри енциклопедик еиԥш, аиаша азыҳәан, иқәҵаны, убри ала даараӡа аус адызулеит. Иҟалҵоз зегьы шәан-изан, аҵакы аҭаны иҟалҵон, илыҩуаз акәзар, абырҵкала икылхны, илҳәоз аизараҟны, даҽакы аҟны лхы аалырԥшуан, илдыруаз дамеигӡакәан илҳәон, ирзылҳәон, илшон лдыррақәа, уи анаҩсгьы абжьагара азыҳәангьы дхәыдан дыҟаӡамызт, аҿар ҳзыҳәаны акыр иаԥсан илҳәоз, илуаз. Сара антрополог иаҳасаб ала акыр исыхәеит Елена Михайловна ицәырылгаз асахьақәа, уанӡа ицәыргамыз асахьақәа еизганы, атлас ҳасабла ашәҟәы иананырҵа, еицхырааны Лилиа Хәыршьыҭ-иԥҳа Акабеи лареи ихәарҭаз аусумҭа дуӡӡа ҟарҵеит, аԥсуаа рымаҭәеи рынхарҭа ҩынқәеи, рынхамҩеи ҳәа захьӡыз ашәҟәы аԥырҵеит, атласк аҳасабала асахьақәа рацәаны ианҵаны. Лара лхаҭа апатреҭ ҭылхуан. Дахьнеилак, ҳахьнеилак, аекспедициа ҳахьныҟәозаалак, лпатреҭ ҭыхга аацәырганы, уа илыԥшаауан иҭыхтәыз, жьироума, ацоума, маҵурҭоума, амаҵурҭаҟны џьара акы кнаҳаума, иӡыргатәу иарбанзаалакгьы, насгьы еиқәырхатәу архив азыҳәаны аҵакы зауа, иаразнакала иԥшааны иҭылхуан. Сара антрополог иаҳасабала ауаа рхыршсахьа, рцәеижь аҷыдарақәа ракәын сзышьҭаз. Лара уи зырԥшӡоз амаҭәақәеи, ишырҳәо еиԥш, ахьҭа дазмыркуа деиқәзырхоз иара акәын. Аҵәы сылылхуан, уара аҩныҵҟа уашьҭоуп, сара адәахьы аԥшӡара сашьҭоуп ҳәа. Елена Малиаԥҳа ланҵамҭақәа рҟынтә. Ақәныжә жәаны аӡаӡа ицәаҳҵон, уаҵәы-уаҵәы ашьҭахь уи ҳаҿын, ҳнацәа нҭырԥаны ихәхәаӡа ацәа хаҳхуан, нас алаҳәара инҭаҵаны акы лакәыт ала ҳасуа-ҳасуа ибабаӡа иҟаҳҵон, нас иааҭыхны аласкәыгә иахаҳҵон алас еиԥш. Уи ашьҭахь ирӡахуан, иқаҭқаҭо, саргьы сшәысӡахьан. Иаҳшәуан аиаҵәа аҟаԥшьала, еиқәаҵәала. Аиқәаҵәа аџьацәа илӡааҵаны, иҟәаҟәаны аџьыкала аҵаԥсаны иаҳшәуан, нас ацара шамоу, ақәныма абамба илҭажьны, иара ацәа шӡаау сааҭк аҟара иҳаршуан. Абжьынҵа бӷьала иаҳшәуан ақәны, аџьыкала аҭаны, акаҳуа ԥшшәала иҟалон, аҟаԥшь ҳҭахызар алцәала иҟаҳҵон, аҵыҵмыџь абӷьы ицәаԥшьны иҟанаҵон. Абасҟак шықәса аԥсуа маҭәақәа ҭышәҵаауан, аԥсуа маҭәа ахацәа ртәома, аҳәса ртәома, амилаҭ рзыҳәан иаҵанакуазеи? Ус баша маҭәоу, мамзаргьы? Аԥсуааи ачерқьесцәеи ҳаизааигәоуп цәгьала, маҭәалагьы. Зегь рыла ҳаизааигәоуп, аха абызшәалагьы, маҭәалагьы. Шәара аԥсуа маҭәа акәызу, ачерқьесқәа ртәгьы ҭышәҵаауазу? Да, са сҩызак дыҟан, Роза Намитокова ҳәа. Уи дыԥсит уажәы ааигәа. Убри лҟны сцалон, лара аинститут, Қарҭ университет ҳанҭаз, лареи сареи ҳаизааигәан цәгьала. Убри лҭаацәа рҟны саннеилак ибзианы исхылаԥшуан, срыбуан, саргьы ацара сҭахын. Иҭарҳәо саҳахьеит. Убас ҟазшьас илыман, дахьнеиз акы лымгакәан иҟаӡамызт, избанзар убас бзианы драцәажәон, илырҭон зегьы. Убас рҳәон, ихылхон. Аригьы иҵасӡам, иҵасӡам ҳәа убас ларҳәон, аха лара илгаратәы убас лҽыҟалҵеит, иара аԥшәма ԥҳәыс длалаган абас иааԥҵәаны инаганы илылҭон. Амашәыр ҟамлара азыҳәан. Убригьы убри сзеиҭарҳәеит, исгәалашәом исҳәаз, аха. Лылаԥш ҳәа дууп, иаҳҳәап, абри аӡахрақәа рҿгьы, избанзар амаҭәа аҩыҭәа иара ауаҩытәыҩса иеиҿкаара, иԥшӡара амацаратә акәӡам иаҳәо, убраҟагьы иҟоуп, иаҳҳәап, амилаҭ змырӡуа аамҭақәа, амилаҭ змырӡо аамҭақәа рацәаны иртәу ахаҿсахьақәа, аҟазшьа ҷыдақәа, иара убас акырӡа зҵазкуа аҭоурыхтә хҭысқәа, урҭ рцыԥҵәахақәа, еиуеиԥшым афольклортә персонажқәа, аепос иадҳәалоу еиуеиԥшым амифологиатә хаҿсахьақәа, абарҭ зегьы хымԥада умаҵанакуеит ажәлар ркультураҿы. Иуҳәар ҟалоит, Елена Малиаԥҳа лусумҭақәа рыла мышкы зны, зқьышықәсақәа анҵлакгьы абри аԥсуа культура ҿыц аҭҵаара иалаго еиҭашьақәдыргылар рылшоит ҳәа аԥсуа ркультура аҳәаақәа, аҿиашьақәа зегьы. Аҷандаратәи ақыҭа музеи аҟнытәи убригьы ҭыржьыр цәгьа избом. Абри ишԥыкәу, Аҷандара закәи, амузеи арбан? Аҷандаратәи амузеи, ақыҭа музеи. Аҳа, убра иҟоума? Убри иазкума? Убри иазкуп. Ари еиҳабыс иҟаз исзыҩуаз ашәҟәгьы ануп, иҟоуп. Иашаны? Да. Арҭ ари Хагба Алықьса Бас-иԥа, убри исзыҩуаз ашәҟәы. Ари ишԥабзиоу? Ари зтәыдаз? Ари абри иоуми, еиҳабыс иҟоу. Иашан? Да. Ари Артур Аншба иоуп ишәыдгылоу. Артур Аншба иоуп, ари са соуп. Ари еигәырӷьан иҭрыжьроуп, Елена Михаил-иԥҳа. Да. Ари ишәымақәа ахьы иаԥсоуп. Да. Ари ианеизыжәгоз усҟан иаҳа ауаа иҵәахны ирыман, иаҳа еиҷаҳауан, изыхьчоз рацәаҩын. Да, да, да. Еиқәшәырхеит абри зегьы. Альбомгьы ҟасҵеит, альбом. Альбом? Да, альбом узоров, абхазский узор. Ахаҭала абарҭ ахсаалақәа, абарҭ лышәҟәы ҿымҭуп ихызга. Асахьақәа ҭызхуаз лара лоума? Асахьақәа уи лареи лышәҟәаҿы иануп. Абри даараӡа интерес сыман, избанзар Мариа лышәҟәаҿгьы иауп. Ара иаарԥшуп ҳара аԥсуа ҵкы хаҭала еиҿкааны ишаауа. Нас уажәы лашәҟәы унахәаԥшуа, усҟак иубарҭаӡам абарҭ аҷыдарақәа. Иахьа атехнологиа, нас асахьа анҭоуҵалакгьы, инеиҵухлакгьы иубоит иҟоу. Аха џьара-џьара ус нас иацҳҵар ҟалоит, нас иҵегьы ирԥшӡаны иаауа аџьоуҳарқәа ҳҳәап, уажәы амни аҭаца маҭәа ишааҳҵаз еиԥш, аҳарџьқәа абас иаҭаны, даараӡа иԥшӡахоит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар уи хыхьала иқәҵаны, ҵаҟала абарҭ аџьоуҳарқәа нас удырбар рыцҳангьы. Аформақәа ара рызегьы иаарԥшуп, ахәда ныҵакны, нас ихыҩны ихаау, иҭыхны ихаау, акасы хаҵашьа, ахцәқәа шырбо, абарҭ зегьы асахьақәа рыла. Даараӡа еиҿкааны иауп абри аформа, иара хаҭала абри акьаҿ хыхьтәи аилак ҳәа иашьҭоуп, нас убри иҳамоуп, хьыла иқәҵаны иаау, иара ацкы, аҩныҵҟатәи ацкы акадифа иалху ҳамаӡам, уигьы аӡахра ҳаҿуп, макьана ара ижәбоит, ҵаҟатәи акасы хәыҷы ныҵаршәны илхоуп, нас хахь иақәыршәны иаауп уигьы аформақәа. Убас акасқәа дырбара азыҳәан, нас ахылаԥқәа дырбара азыҳәан убри иаҭахуп аманекен. Абригьы аинтерес амоуп, уигьы лышәҟәаҿы иануп, иара афотосахьа ҳарҭгьы ҳамоуп амузеи аҿы. Аҷыдарақәа иаау убарҭ азҵаарақәа анлаҳҭоз, иҳалҳәақәаз рыла убри ҳацныҟәоит. Елена Михаил-иԥҳа Малиа, хымԥада, аԥсуа ҳкультура ԥҳәыс аҳкәажә, ԥҳәыс лаша. Аԥсуа культураҿы, аԥсуа ҭҵаарадырраҿы, хымԥада, уи лылшара даараӡа идууп. Аинститут аҿы санааи, аҽны инаркны, уаҳа назҭахым ала, аиҩызара бзиа ҳабжьалеит. Лара еиҳабык иаҳасабала, сара еиҵбык иаҳасабала, ислырбаз, ислырдырыз зегьы рганахьала, аҵарадырра аганахьала, ауаҩышьа аганахьала даараӡа ирацәоуп. Лена ҳара ҳҵарауаҩ ду иҩыза ицназгоз лакәын. Ҳҵарауаҩ ду Сергеи Лад-иԥа Зыхәба. Ларгьы дыхәыдаӡам, хымԥада, аха лара еилалӡон ҩба, ҩ-ус дук. Акы, лыԥшәма аӷьараҳәа дивагыланы иҵарадырра ҭҵаарақәа дырхьылгӡон, уи анаҩсгьы лара лыҩны еилырганы, ибаны, ахшара ааӡаны, лнап ианыз, илыхшаз ҩыџьа аҷкәынцәа ааӡаны ажәлар ирылалыргылеит, уи анаҩсгьы иаанлыжьит хәы змаӡам аусумҭақәа. Аҵарауаа еиҭарҳәоит, Елена лыԥшәма Сергеи Зыхәбеи лареи експедициа ақыҭақәа рахь ианцоз афольклор аизгаразы, лара ланхәа лмаҭа аԥшқа гара дгараҵаны дрыццон, лҭаца аҵарауаҩ Елена Малиаԥҳа лус дахьылыгӡарц азы. Убас рхы ақәҵаны аус руан ари аҭаацәара. Сергеи Зыхәба мышкы аусура ихы агимырхит, дашьҭан ҵакы змаз ажәаҳәа аизгара, уи иаҵоу ахшыҩҵак агәыларшәара. Убри азоуп иахьагьы аԥсуа ҭҵаарадырра аҵәатәы шьаҟа еиԥш дзалагылоу, зынарцә мҩа иқәлахьоу ҳҵарауаҩ Сергеи Лад-иԥа Зыхәба. Уи иҭаацәа, ихшара, имаҭацәа иахьа Анцәа ишиҳәара иҟоуп, уи лыбзоуроуп раԥхьа иргыланы аҭҵаарадырраҿы аӡәгьы ишьҭахь имгыло Елена Михаил-иԥҳа. Елена Михаил-иԥҳа, иаҳарак нас аԥсҭазаараҿы Сергеи Лад-иԥа иакәхарын ишәыхәоз, аха аҵарауаа рахьынтә ишәыдгылаз, ишәыцхраауаз? Аҵарауаа рахьынтәи Сергеи дсыцхраауан. Избан акәзар, иара даԥсыуа цқьамзи, аԥсшәа бзианы иҳәон. Сара уи иаҟара сыздыруамызт, амала дсыцхраауан цәгьала. Иашаны. Да. Уи зегьы дрыцхраауан иара. Аиеи, иара, аиеи. Сергеи Лад-иԥа иҟазшьа, убри дахьақәшәаз оумашәа избаӡом. Сергеи Лад-иԥа иҟазшьа ус имариаӡамызт. Уи ииҳәаз ҳәазар акәын, уи ус акәын дшааз. Илаф ыҟан, ихәмарра ыҟан, еснагь иажәабжь ҳәара ыҟан, аха аԥҟара аниҳәа, абас ауп аниҳәа, уи ашьха дхыҵуазаргьы дхыҵуазм, уи дцар акәын, уи ицныҟәар акәын. Изхысҳәаауа, Сергеи Лад-иԥа игәы дамыргаӡакәан дивагыланы аус луит, ла лзынгьы, иара изынгьы, иусумҭақәа зегьы еиқәырханы, уи қәҷаб сара дара рҟны саныҟаз зны избеит, иааџьасшьеит, аиаша басҳәап, ирацәаӡаны, абас топ-топла еиқәҵа-еиқәҵаны, имҩашьаратә еиԥш, арахь иқәын, арахь иқәын, арахь иқәын афольклортә материалқәа. Лалтәқәа даҽа столк аҟны иқәын, усҟан ус акәын сара сананиаз ишызбаз, лалтәқәа еиҳаракгьы абри амаҭәақәа ирызку аматериалқәа, асахьақәа убриаҟара ирацәаны иқәын убра, даара иџьасшьеит, иабеизылгеи анаџьалбеит ҳәа. Нас ашьҭахь акьыԥхь аҟны ианызбагьы иаҳа издырит иахьынтәаалгақәо. Иаша азыҳәаны дазҟаза дуун амаҭәа-ҩыҭәа азын. Иҵегь иҭышәҵаар ишәҭахны инханы иҟоузеи? Иахьа иаҳҳәап, аусура алшара шәоуазҭгьы ишәҭахыз ашәҵар аҭҵаарадырраҿы? Исымҵац уи амаҭәа мацара акәӡам, агьырахь. Абызшәа акәу, афольклор акәу? Фольклоруп, фольклор. Афольклоруп, аҳа. Аиеи, иҵегьы иҭысҵаар цәгьа избом, аха иабаҟоу шьҭа, аамҭа цеит. Елена Малиаԥҳа ланҵамҭақәа рҟынтә. Амышәкәан аԥшқа дынхәыҷӡо дыларҳәоит, иҵаӷаӡахьоу, иԥжәаны ахәыҷы дыларҳәоит ишьапы ҿаҳәаны. Хымш рышьҭахь данеилак, агара дгарарҵоит, агара амаҭәа андырхио, ажәытә рхы иадырхәахьоу акы иалхзар бзиоуп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Афотосахьақәа ҳара ҳаетнографцәа, амузеи аусзуҩцәа еизыргаз аҿынтә иаҳа иԥшӡоу, иаҳа иӡырганы иаау, ҳара иаҳтәу ҳәа иаҳа иаҳԥхьаӡо, убри иҟаҳҵоит, нас лара ҳлацәцәажәон. Убра лара лышәҟәаҿы иануп, хаҭала даараӡа иԥшӡан, атафта иалхны иаауп. Атафтақәа нас аԥсуаагьы бзиа ирбон. Асахьаҿы иаҳбаз амаӷра иаҳа иҭбааны иаан. Ус иаанҳажьроу лара ҳлацәажәап ҳәа ус лҳәеит, иҟоу даараӡа ибзиоуп, уи аформақәа уԥылон, аха амаӷра хәыҷык иҭшәыршәар алшоит ҳәа. Убригьы нас илҳәақәоз конкретно нас убри ибзианы илдыруан, убри ҳарҭ ацхыраара даараӡа иҳалҭеит. Ишәгәаԥходаз аҵарауаа? Сара амни Ламҭадиӡе захьӡу арахь саалгеит Аҟәаҟа. Аҟәаҟа саалган, абра еизарак ыҟан, аиҳабцәа зегьы еизаны иахьыҟаз, убра слырцәажәеит. Аиаша басҳәап, уажәыгьы уамашәа избоит, ацынсгьы гәоур зыԥсгоу, убри исазҳәадаз уи? Са исцеит сара схы. Излеиԥшымыз уа Бзыԥсгьы диалект? Излеиԥшымыз ыҟан, уажәыгьы еиԥшымкәа иҟоуп. Аԥсуаа рҟны з, с, жә, шә, з, ш ҳәа ирҳәо Бзыԥаа, ҳара ҳҟны иҟаӡам. З, с иҟоуп, з, с, аха жә, шә уи иҟаӡам. Нас даҽа нбанкгьы ыҟоуп, ф, ф, ф. Убри аҩдуаа ртәоуп. Абри ҳаинститут ҩынтә ирымблахьеит, раԥхьатәи ианырблуаз ирыздыруам, аха сара еизганы исымаз ирысҭақәаз афотоқәа зегьы. Заҟа шәгәы шәыхьыз, сазхәыцуеит уажәы, шәусумҭақәа акакала еизышәгоз ақыҭақәа шәрылаланы. Убри еизызгақәаз ирблыз рацәаны иҟоуп, аганқәа рҟны ибланы еизганы исымақәазгьы исымоуп уажәыгьы. Акаба аус лыцура бзиан шәҳәеит, акыр шықәса аус еицыжәуазма, шәышԥеинаалоз? Аусура саналага инаркны, етнографиа и искусство ҳәа отдел ҳаман аԥсуа институт аҟны. Убра санеисыз, убра дыҟан лара, Акаба, аиҳабысгьы дыҟан. Ашьҭахь, ԥыҭраамҭак ашьҭахь дҟәыҵит аиҳабыра, ԥыҭраамҭак ашьҭахь сара салдыргеит, бжьышықәса аус зуан. Ашьҭахь Сергеи даара данзыччаҩ-бзиаха, убасҟан имыҵ зуеит ҳәа, убри инаркны сицхраауан, 15-ҟа шықәса сицхраауан. Сара сус саҟәыҵны зынӡа иара иакәын. Иара уа Маикопгьы шәицызма? Маикопгьы сицын, Маикоп ахы инаркны аҵыхәанӡа ҳаицын. Аха иара аус иуан, шәара, иара шәихылаԥшуан, иара аус иуан. Убри иашоуп. Убри иашоуп. Сара. Ус ами, шәара даараӡа ибзиан дымҩаԥыжәгеит, шәыԥшәма даараӡа иҭабуп. Ҳара ҳаԥсуа наукаҿы убас аума ицхыраакәа аҭагылазаашьа уадаҩуп, ҳәарада. Дымцоз аламҭала идыруазшәа, аԥсуа мифологиа ҳәа шәҟәык иҩит, ибдыруама? Аиеи. Убри амифологиа аҟны баргьы быжәла нысҵоит ҳәа саиҳәеит. Иашан. Убри иҭахын. Ианиҵама? Ианимҵоз исеизымгои. Ахәыҷы хазынақәа Сергеи Лада-иԥа Зыхәба афольклорист дуӡӡеи лареи ахәыҷы хазынақәа рааӡеит, аҵеи хазынақәа, амаҭацәа, уи хазы, иара убас лара даара даԥҳәыс лашоуп. Лара ҳара абра аусура ҳанааи, лҩыҵра ҳаҵакны експедициақәа ҳанцома, еснагь дычча-ччо, лыԥсҭазаараҿы зынӡа проблемак змаӡам аӡә иеиԥш лыжәҩа уҵакны абас узааӡо ԥҳәысуп. Зегь рыла бзиа даабоит, аиашаҵәҟьа, ишԥасҳәари, аԥсуа культура ахаҿы лаша, аԥсуа культура абеиара зегьы лара илхаҿсахьоуп. Анцәа сиҳәоит, шәышықәса гәабзиарала ианылҵуа Анцәа иҟаиҵааит, ҳагымзааит. Илона амузеи аҟны аус луеит Аркади-иԥҳа Кәыҵниаԥҳа. Убри лышьҭра дхыланы амузеи аҟынгьы аус ахьылуагьы иара иазкуп, материальная культура. Убри дхыланы иҟалҵеит ацәамаҭәа иазку аурокқәа. Даара сгәы иахәаны, редактор ҳасаблашәа абас саман саргьы, исыдскылеит, ихәарҭоу усуп, иахьатәи аамҭа азыҳәангьы Елена усҟантәи лусумҭақәа. Уажәы иҟоуп абас аҭагылазаашьа, адизайнерцәа роума, ус рҳәаӡом, ихынтә ааргаз ахьӡ, нас ахьӡгьы иашьҭалзар рхы идырхәоит, аха ихынтә ааргазгьы уҳәароуп. Иашазы ари амода атәы ануҳәо, уи нас аисториа амода ҳәа иҟоу аҿы унаскылаԥшуа, иаҳҳәап, Кавказ аибашьраан усҟан аԥсуа амода ҳәа изцаз, избанзар аибашьра иӡырнагоит амилаҭ, убри аҟнынтә, убрантә адизайнерцәа ирацәаны иргоит етника ҳәа нас итәу аматериалқәа. Ҳа ҳҿгьы убас есааира иҿыцу аматериалқәа цәырҵуеит, аӡыргара, ахӡыргара нас адизайнерцәа иарҭоит, аха ихынтә ааргаз ашәҟәы аҿынтәоума, дара ахархәара анарҭо уҳәар алшоит. Зегь реиҳа ишәгәаԥхозеи шәызҿыз абри Кавказаа, нас, Кавказаа ракәым, аԥсуа-адыга маҭәақәа рахьынтә еиҳарак ишәгәаԥханы аус здыжәулаз ыҟоума? Сара зегьы сгәаԥхон, акы еиҳа иалкааны, даҽакы иалкааны иҟан, изыҩ иалкааны иҟасҵаз. Агьырахь изласылшоз ала саҿын, иара уажәыгьы баҿума ҳәа саԥхьеит, ана сиарҭаҟан сахьыббаз. Уи уажәыгьы саҿын. Иашаны. Арахь сыла иабом акы. Арахь сымчқәагьы цеит, аха абарҭ зегьы сгәы ҟарҵон. Абанҭ иҟасҵазгьы, иҵегь иацсҵандаз, иҵегь иҟасҵандаз, макьана сымԥсындаз. Иахьагьы Елена Михаил-иԥҳа лхәыцра иалоуп лыҭҵаамҭақәа. Илҳәозаалак, уажәы-уажәы дырзыхынҳәуеит лусумҭақәа, илзынагӡаз, илзынамыгӡаз, аха аинститут иалаиблыз, аҭыжьраз еиқәыршәаз лышәҟәқәа, уажәы иҭлыжьыр илҭаху. Убасҟак убри дазгәаҟуеит, егьырҭ ицәырҵуа азҵаарақәа зегьы убри иаҵаӡоит. Лара 86 шықәса дырҭысит, лгәи лыԥси луси зегьы аԥсуа доуҳа ацәаҩыча ԥшӡа иазкын, иахьагьы лыԥхыӡ иалоуп.